Ĩno nĩ Mũtongoi TV. Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Nĩna wĩkwatyo kana kĩwĩoo kyaku nĩkĩendee na kwaĩla. Nĩ syaũngama saa 3 sya wĩoo, ala nĩ masaa ma Avilika ya umĩlonĩ wa sua, masaa maseo ma ũkwata vilingi wa maũvoo, o tondũ watũvikĩa mesanĩ yitũ ya vilingi wa maũvoo. Ũla ũkũndetheesya kũalyũla kwa nzĩa ya meko nĩ Sharon Ndinda. Nyie nĩtawa Faith Mackenzie wa Mũtũnga. Eka twambe kwona amwe ma maũvoo ala ngũmbanĩsye mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Kalembe Ndile kũtavya ndongoi sya One Kenya Alliance ikwatane na ndongoi ya kyama kya ODM Raila Odinga. Mbaĩ ya Mũkamba yĩũngamĩle va ngwatanĩonĩ ya One Kenya Alliance ya kĩ-ũteti? Ngũa sya nthĩnĩ kũkwatĩkana nzovinĩ kũya kĩsionĩ kya Mũlolongo. Na nĩtũkũendeea na kĩlungu kitũ kya kelĩ ĩũlũ wa maũsengy'o ma kĩwanza kya Uhuru Park. Vilingi wa maũvoo. Na ĩndĩ tũendee na kũneenany'a kwĩsĩla nambanĩ yitũ ya ũtũmane mũkuvĩ 23915. Tũyambĩĩa nĩ kana ũla kwa ĩvinda yĩmwe waĩ mũyumbe wa Kibwezi Kalembe Ndile nĩwasya ve vata wa ndongoi sya ngwatanĩo ya One Kenya Alliance, ila nĩ mũtongoi wa Wiper Kalonzo Musyoka, ndongoi ya kyama kya ANC Musalia Mudavadi, Moses Wetangula wa Ford Kenya, na mũtongoi wa KANU Gideon Moi makwatane na mũtongoi wa kyama kya ODM Raila Odinga nĩ kana maseũvye ngwatanĩo ĩtonya kwosa kĩvĩla kya ũsumbĩ ũsakũaninĩ mũnene ũkĩte wa mwaka wa 2022. Daniel Mwongela nũkũtũvingũĩa vilingi wa maũvoo na ngewa ĩsu. Papa wa Roma, Gideon Moi, na hata ikiwezekana wakae chini pia na Raila. Ndongoi sya kĩ-siasa sya ngwatanĩo ya One Kenya Alliance, ila nĩ ndongoi sya kyama kya Wiper Kalonzo Musyoka, Musalia Mudavadi, Moses Wetangula na Gideon Moi, nĩsyakũlw'a itwaĩĩsye ũneenany'a na ndongoi ya kyama kya ODM Raila Odinga, nĩ kana kũseũvya ngwatanĩo ĩmwe ya kĩ-siasa ya kwoseleela ũsumbĩ wa nthĩ ĩno ya Kenya ũsakũaninĩ mũnene wa 2022. Ndĩkũlya ndongoi yĩtawa Kalonzo Musyoka wa witũ wa Wiper, Musalia Mudavadi, Gideon Moi, na Weta aa ma One Kenya Alliance. Manaisye ve mwanya no mekale nthĩ na Raila, yĩĩ ĩtai Raila. Na mũyosa silikalĩ mũte na tamaa, na nĩmũkwosa. Mwamina kwosa no mũtheũkye katiba kaa ĩngĩ ũndũ mũnawetaa. Nethĩa wĩthĩe ve president, ve deputy, ve prime minister, ve deputy ilĩ, na katĩ ĩsu wĩthĩe andũ atano meany'a. Na vai ngalama yĩ ovu nũndũ prime minister ũkethĩa aikwatwa mũsaala ũla ũkwataa mbunge nũndũ akauma mbungenĩ. Wĩtano ũyũ waumywa nĩ Richard Kalembe Ndile, ũla kavindanĩ kala waneena na aandĩki ma maũvoo, waelesya kana o na ĩvindanĩ yĩĩ ene nthĩ maendee na kweteela maũsũngĩo ma koti ĩũlũ wa livoti ya BBI, nĩmaĩlĩte kwĩtha na ngwatanĩo, nũndũ ngwatanĩo nĩyo ĩkatwaa Kenya mbee. Na ndĩũishya Kenya ĩvinda ĩseo. Na nũndũ wa BBI kũũngama, ndĩta ũkany'o kwa Raila. Ndakatete kwasya ve kĩndũ kĩtongama. Tiwe Ngai. Weethĩa BBI mindo, weethĩa COVID nĩnongamisye kanisa. Ai, kanisa. Na weethĩa ndeke syonthe syĩthi. Yu BBI nĩyo wĩlinganĩsya na ndeke iteũthi ndunianĩ. Kwoou aendae o kavola, na aichusi syĩndũ kĩla ũnũũchusi. Ii kya Okoa Kenya, amba ũsisye ĩsyĩtwa Okoa nĩ ĩsyĩtwa reserved. Kuma vaa Athi River Mavoko, kauntinĩ ya Masaku, Daniel Mwongela, Mũtongoi TV. Kwa ĩvinda ya myaka mĩvĩtũku, atongoi kĩvathũkany'o ma ĩlembetanĩ ya Ũkamba nĩmethĩĩtwe mayĩũngama kwĩtya kĩvĩla kya ũsumbĩ ĩvinda ya maũsakũani manene kauta mavĩtũku. Mwakanĩ wa 2007, ndongoi ya kyama kya Wiper, Stephen Kalonzo Musyoka, nĩweetisye kĩvĩla kya ũsumbĩ, na vala waĩ wa katatũ ĩtina wa mũsumbĩ ũthyũmũĩe wĩa Mwai Kibaki na ndongoi ya kyama kya ODM Raila Odinga. Kwa oyu, kwĩna ngwatanĩo ya kĩũteti ĩkwĩtwa One Kenya Alliance. Ĩkũlyo nĩ atĩĩ, mo atongoi ma kĩũteti ma ĩlembeta ya Ũkamba vamwe na ene nthĩ ma Ũkamba maũngamĩle va ngwatanĩonĩ ĩsu? Benjamin Mwaka nĩwatũmbanĩsya ngewa ĩsu kwa wĩthĩanu. Ũteti wa kũkitĩa mwanya wa mbaĩ ya Mũkamba mesa nene ya ũtongoi, mũno mũno kũkonya kĩvĩla kya ũsumbĩ, wambĩĩe kwĩyonany'a kulanĩ sya ũsumbĩ sya mwaka wa 1997, vala ũla kwa oyu nĩ ngavana wa kaunti ya Kitui, Charity Kaluki Ngilu, wookie namba 5 na ũtalo wa mbee wa kula 460,000 ungu wa kyama kya Social Democratic Party, SDP. Look, we gave Moi and the Electoral Commission the benefit of doubt, and we asked Kenyans to go out and vote, which they did. But we did not know that Moi and KANU had rigged elections to this extent. And the observers, the international observers, have not helped the situation, have not helped at all. Ũla waatĩĩe kuma vau nĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, ũnyuvaninĩ wa 2007, vala wookie namba 3 ena mbee wa kula 870,000 na kyama kya ODM Kenya ĩvindanĩ yĩu. Kalonzo nĩwathengeeie vakuvĩ vyũ na kĩvĩla kya ũsumbĩ ĩtina wa kũsakũwa nĩ President ũthyũmũĩe wĩa Mwai Kibaki kwĩ mwakanĩ wa 2008 kũtw'ĩka mũnini wa President ungu wa silikalĩ ya ngwatanĩo. Ĩtina wa ũnyuvani ũsu, aĩ anaathana kana akesĩla katĩkatĩ na kũvikĩa ũsumbĩ. Kibaki akiwa pande hii, Raila akiwa pande hii, Kalonzo anapita hapo katikati. In Africa, elections are never lost, they're only stolen or rigged. Ĩtina wa ũsumbĩ wa President ũthyũmũĩe wĩa Mwai Kibaki kũthela, mbaĩ ya Mũkamba nĩmanthĩte nzĩa syonthe kũvikĩa ũtongoi wa ĩũlũ vyũ wa nthĩ ĩĩ, ĩndĩ yaaĩsa ũthengeea vakuvĩ. Ũnyuvaninĩ wa 2013 na wa 2017, Kalonzo Musyoka nowe wĩthĩĩtwe ayũkitĩa ũtongoi ũũ, ĩndĩ ta mũnini wa ndongoi ya ODM Raila Odinga, vala savalĩ ii ilĩ syelĩ ikimĩte ngũta. The time for change is now. Kwa hivyo mimi nikaamua kumwondokea ndugu yangu Raila Amolo Odinga. Jameni, nitaulizeni, anatosha, hatoshi? Na yu mbaĩ ya Mũkamba yĩ ngũnũ kũkũnywa ũnyuvani ũkĩte. Ngwatanĩo ya oyu mĩtũkĩ ya One Kenya Alliance, OKA, ĩla yĩetete vamwe ndongoi ya ANC Musalia Mudavadi, Ford Kenya Moses Wetangula, Gideon Moi wa KANU na Kalonzo Musyoka wa kyama kya Wiper, yonekana kwĩthwa ĩtonya kũtetheesya mbaĩ ya Mũkamba kũthengeea ũsumbĩnĩ wa Kenya. Ĩndĩ ve o na makũlyo kauta. Tuko tayari kabisa kuleta pumzi mpya. Wakenya wapumue hewa safi mpya, hewa ambayo haitakuwa na ukabila, Ndongoi sya ngwatanĩo ĩĩ syĩthĩĩtwe iyĩvĩta kana ngwatanĩo ĩĩ nĩkwĩtwe mbau vanene nĩ President Uhuru Kenyatta. Ĩndĩ vai na maũvoo maĩkĩĩthya kũkonya nũũ ũla ũkokĩlya kĩvevelo kya OKA ta president. O na mwanya wa mũnini wa president ũyĩsĩkĩe ũkooswa nũũ, ve o na makũlyo kũkonya nũũ ũla ũkethĩwa minista mũnene na anini make o ngwatanĩonĩ ĩĩ ethĩwa livoti ya BBI nĩkũvĩtũkĩthw'a. Jubilee is part of the One Kenya Alliance. Watu wakisupport sisi tutasema haleluya. Wasipotusupport tunasonga mbele mpaka tuchukue uongozi wa Kenya. Na tutaenda directly kwa wananchi wa Kenya. O tũendee kũsoma matu ma One Kenya Alliance, na ĩla kwa vanene yĩkwetye ũnĩ wa BBI, ndongoi ingĩ kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba, ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ, Daktari Alfred Mutua, na Profesa Kivutha Kibwana wa kaũntĩ ya Makueni, meona mea ma kũkitĩa ũsumbĩ wa Kenya. Nzikayo ii syonthe nĩ nthĩnĩ wa kũmanthĩa mbaĩ ya Mũkamba ĩvuso ya kũsumbĩka Kenya kwa ĩvinda ya mbee vyũ nthĩnĩ wa historia. Mambo ni fresh na Mutua. I'm running for president, and the meeting today resolved to support and popularize my candidature as the next president of the Republic of Kenya. Kwa sababu hata mimi mwezi huu nilisema kwamba 2022 nitakuwa katika kinyang'anyiro. I don't know whatever it is called. I will be on the ballot. Na Wakenya wengi wamesema niingie huko, na nilikuwa nasema nitaenda kuchunga wajukuu, lakini vile vile hata mimi niko huku, tutakutana huko. Ndilivotia ĩkũmbĩ ya siasa kuma vaa kauntinĩ ya Ilovi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Tũiendeea nĩ kana mali ya lato mũnene nĩvuthiwe nĩ mwaki ĩtina wa nyũmba ya kũkoma ya amanyĩw'a sukulunĩ wa imwana wa Mũkaa, ũla wĩ Kĩlome kauntinĩ ya Makueni, kũvya ũtukũnĩ wa kũamũkĩa ũmũnthĩ. O na ũu wĩ vo nĩ kana vai mũmanyĩw'a ũnaũmĩa mbanganĩ ĩsu, vala umo wa mwaki ũsu ũtanamba kũmanyĩkana. Kwĩanana na volisi nĩ kana ũkunĩkĩli no ũtwaĩw'e kũmanya umo wa mwaki ũsu. Kennedy Mũlinge nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo. Mali ya lato mũnene, ĩla nĩ mĩto, suka, mavuku na mali ĩngĩ ya amanyĩw'a, nĩyavũthwa nĩ mwaki nyũmbanĩ ĩmwe ya ũkoma sukulunĩ wa imwana wa Mũkaa ũla wĩ sub-kauntinĩ ya Kĩlome kauntinĩ ya Makueni, ĩtina wa kwĩtha nyũmba ĩsu ĩkwatie mwaki kĩwĩonĩ kya ũtukũnĩ wa kũamũkĩa ũmũnthĩ. Mwaki ũũ wambĩĩisye kwĩyoo mwendo wa saa 12 sya kũitũka, na vala wavutha ngalĩko ya ĩũlũ wa ngolova ĩla ĩkomaa amanyĩw'a 100 ma kĩlasi kya Form 2. Kumana na mbanga ĩno ya mwaki na ĩla kũvikĩa oyu umo wayo ũtanamba kũĩkĩĩthw'a, vai mũndũ o na ũmwe mevo amanyĩw'a ũnesa ũkwata maũmĩsye. Ngalĩ ya kũvosya mwaki ya silikalĩ ya kaunti ya Makueni nĩvikie sukulunĩ ũũ mwendo wa saa 2:30 na kũvosya mwaki ũũ vyũ, na ũla wĩ wambĩĩw'a ũvow'a nĩ amanyĩw'a aa ma sukulu ũũ. Mwalimũ mũnene wa sukulu ũũ, Francis Mũtũa, na ũla ũtekwendaa kũrekodiwa, nĩwasya ũkunĩkĩli ĩũlũ wa umo wa mwaki ũũ nĩwambĩĩsya na nĩũendee, na nĩwongela kũĩkĩĩthĩsya asyai maikethwe na nzika ũndũ wa ũima wa syana syoo nũndũ nĩ nzũvĩĩku. Tũineena na maovisa ma polisi nĩmongela kwasya umo wa mwaki ũũ ndũnamba kũĩkĩĩthw'a, na ũkunĩkĩli wathela nĩmekũelesya kĩla kĩkĩtĩkie. Mbee wa masaa 12 oyu nĩmavĩtu kuma mbanga ĩkũkĩtĩka. Mbanga na ĩla umo wayo ũtanamba kũĩkĩĩthw'a. Na yu ũkunĩkĩli nĩwambĩĩsya kũĩkĩĩthya umo wa mbanga ĩno. Ndiripotia Mũtongoi TV kuma vaa sukulu ya imwana ya Mũkaa ĩla ĩ kauntinĩ ya Makueni, ninyie Kennedy Mũlinge. Ekali ma kĩsio kya Mũlolongo sub-county ya Mavoko nĩmatelemilw'e nĩ maũvoo ma kũkwatĩkana kwa ngũa sya nthĩnĩ sya aka nzovinĩ. Nthĩnĩ wa mũsako ũla ũtongoew'e nĩ mũnini wa kamisena Dennis Ongaga, nĩ kana nĩmakwatie mbee wa lita 640 sya nzovi mbatane mũthemba wa chang'aa na busaa. Mũndũ mũka ũmwe na ũla ũkwĩsilĩlw'a ta we wĩthĩĩtwe aitw'a na kũthoosya nzovi mbatane kĩsionĩ kya Mũlolongo na Athi River nĩwĩkĩiwe mbĩnĩ na asiĩĩtwe kĩsesenĩ kya volisi kya Mũlolongo. Mwandĩki witũ wa maũvoo Erastus Nzomo ena ngewa ĩsu kwa ũliku. Basi, we, nĩmwona ame? Ene nthĩ ma Mũlolongo ĩla ĩ sub-kauntinĩ ya Mavoko, kauntinĩ ya Masakũ, nĩmaseng'ie mũno ĩtina wa ngũa sya nthĩnĩ sya aka kũkwatĩkana nzovinĩ mbatane mũthemba wa chang'aa na busaa. Ene nthĩ aa nĩmaumanĩie ũtwi wa nzovi ĩĩ mbatane na ala mamĩseũvasya, vala makonanisye ũthoosya wayo na ũwe na ndumba nĩ kenda makwate athengi aingĩ. Amwe ma anywi ma nzovi ĩno ĩtina wa kwona kĩko kĩĩ nĩmathanie kũlea kũmĩnyw'a ĩngĩ, mayasya nĩ kwĩkĩa mathayũ moo mũisyonĩ. Ninaona msichana mwenye tunakunywanga pombe hapa, mpaka hata nimejiuliza, kwani yeye anapikanga hii pombe yote na masuruali? Hata mimi nimekasirika. So ningependa kuomba chief, make sure those people wenye wanatuwekea masuruali kwa hizo mapombe wachukuliwe hatua, na phase 3 tuendelee vile tulikuwa tunaendelea. Wamama, hii chenye tumeona hapa, masuruali tumeona tumewekwa kwa pombe, hatutaki hata tukurudi nyumbani. Mavijana tumepotea. Hizi mapombe ipigwe marufuku. Na hizo mambo ya kuweka masuruali kwa mapombe pia ipigwe marufuku. Kwa sababu pombe sio kitu ya kuwekea nini masuruali. Kuna pombe inafaa watu wakunywe, lakini sasa sio hiyo pombe ambayo inawekwa masuruali. Nthĩnĩ wa mũsako ũla ũtongoiw'e nĩ mũnini wa kamisena wa Mũlolongo, Dennis Oganga, nĩ kana mbee wa lita 640 sya chang'aa na busaa nikwatĩkanie. Aineena na andĩki ma maũvoo, Oganga nĩwaisye kana mũndũ mũka ũmwe na ũla ũkwĩsilĩlw'a kwĩthĩwa aitwaĩĩsya viasala ũũ isionĩ sya Mũlolongo na Athi River nĩwĩkĩw'e mbĩnĩ na kũsiwa kĩsesenĩ kya volisi kya Mũlolongo. Tumechukua hatua ya kuja kupigana na pombe ya kienyeji ambayo ni pombe ya chang'aa, kangara pamoja na busaa. Ningependa kushukuru our chiefs and assistant chiefs wote wa hii eneo ya Mlolongo na officers wetu, tumekuwa pamoja katika hii crackdown. Tungependa kusema kwamba katika hii crackdown ya leo tumeweza kupata pombe aina mbili. Pombe ya kwanza ni pombe aina ya chang'aa. Chang'aa imepatikana 60 liters na wameweza kuapprehend one person ambaye ni seller. Ya pili tumeweza kupata pombe aina ya busaa. Busaa imepatikana 600 liters ambayo umeona vile imedestroyiwa hapo na apparatus ambazo zimepatikana zimeweza kuchomwa. Oganga nĩwaweta kana mamwĩkĩie mbĩnĩ mũndũ mũka ũsu ĩtina wa kũnengwa livoti nĩ ene nthĩ vala matavisye volisi kana mwaitũ ũsu aseũvĩasya nzovi ĩĩ mbatane nyũmba kwake kĩsionĩ kya Ngwata Phase 3, na ĩndĩ aitwaa kũthoesya isionĩ ingĩ. Tungependa kutuma hii ripoti kwa wananchi. Mkiangalia, hii ni eneo la kuishi na kuna shule hapa karibu. Tungependa kuhimiza wananchi kwamba tafadhali msikubali pombe ya kienyeji iingie katika jamii yetu because inaweza leta madhara mbaya ya kuharibu environment na watoto wetu. Wananchi, kwamba mnapoona uuzaji kama huu wa pombe katika hili eneo, leta habari kwa officers, na afisa wanapopata hii habari wanaweza chukua hatua ili tuweze kupigana na hii pombe katika eneo letu la Mlolongo. Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo nĩ ta wa Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Ndiweta kĩndũ kumana na ngewa isu. Na ĩndĩ ĩ ngewa isu noyo ĩkwamba ũtũnenga ĩvuso ya mbee ya kwamba kwosa ũthyũmũo mũnini. Na nĩona maũtũmani mokĩte kwa wingĩ, ĩndĩ nĩenda ũsoma o ũmwe kwa oyu. Ve mũndũ kwasya nĩtawa Joseph Makau wa Nzomo kuma Vomboni Mavoloni, Mũtongoi TV, mwendee nesa vyũ. Emeai vau. Nĩ mũvea mũno, ĩndĩ endeea na ũtũvikĩa kwĩsĩla nambanĩ ĩsu, 23915. Ĩthĩwa ndisyokethya ĩtina wa ndatĩka mbũthũ, ndũkathi vaasa. Accelerate your career growth by studying at Jordan College of Technology Thika, the leading technical, business and hospitality training institution in Kenya. As we celebrate 13 years of quality training and academic excellence, we invite you to apply for the various courses during our May-June 2021 intake. We offer over 50 government-approved diploma and certificate courses in catering and hotel management, journalism, electrical and electronics engineering, fashion design and garment making, hair and beauty, business courses, plumbing, ICT, secretarial, tourism, laboratory science, nutrition and dietetics, community development, driving classes, among others. With qualified lecturers, a dynamic approach to teaching and state-of-the-art training facilities, Jordan College is making world-class education affordable and accessible to all. Our graduates are sought after and have excelled in the job market. For more details, call us or visit our Thika main campus at Alisa Plaza, Jordan College of Technology Thika, a legacy of quality training and academic excellence. Inya Kalete. Nenda kũthi saa nĩthelile nĩngũselewa nĩ meeting. Lĩu ũsu nĩngũkoya noka. Kalete kũtia lĩu nĩ nĩkũminĩa. Kwanza oyu nĩtilanga ngima ninyosu. Mbĩkĩle samoka nini ĩndĩ nĩngũkoya noka wĩ. Sawa, ninyosu. Inya Kalete, ngima ĩno ya mũtu wĩva? Ĩtawa Raha Premium. Ũũ Raha mũthei, sang'ũ, lũng'a, mũtu ũũ nĩw'o ngaĩsaa ũũ. Wa kambuni ĩngĩ vaa ndikawone. Nĩenda Raha Premium. Au, wi, ĩthe ya Kalete. Nĩ kyaũ? Ĩndĩ watũminĩa ngima. Ona ko ngwendaa mũtialya ndũsyoke ndukanĩ ũwe mũtu ũngĩ ngũnenge mbesa. Mũtu wa Raha Premium ti mũtu wa ũtialya ngima. Ona meeting ĩla ngwendaa kũthi. Nĩwe namĩtia. Mũtu wa Raha Premium, ũla nĩw'o wĩtawa Kavagara, nĩ wa mwanya vyũ. Mũyo ũtũaa vaa, sang'ũ ũtũaa vaa, vitamini syonekaa vaa, o na vinya wĩ mũtunĩ ũyũ. Vika ndukanĩ ĩla yĩ vakuvĩ naku, wĩtĩsye mũtu wa Raha Premium, nũndũ matukũ aa nĩw'o ũũtialya. Mũtu wa Raha Premium, ũtanu wa mũsyĩ. Today, we are going to show you what to consider when buying a quality loaf of bread. A has a well-baked bread and B has a poorly baked bread. A well-baked bread with good quality ingredients should not break when folded along the crumb. It should be able to hold. When you apply kitu kama jam ama margarine, your bread should not break. When you hold up a well-baked slice of bread, sio shimo unaona. It's compact. It has been baked with high quality flour and baking conditions. When I pick up the good quality slice of bread, my tabletop is not filled with lots of breadcrumbs. Isitoshe, the crust is soft and thin, na Junior ataweza kula mkate vizuri. This other one ni shida. I know, ni tamu. It's no surprise. The good quality baked bread from Bol A is festive bread. Chukua yako moja leo. Festive. Nĩ na ũthokya ĩngĩ, tũendee ĩmwe na maũvoo maitũ. Na tũiendeea na kĩlungu kitũ kya kelĩ ĩũlũ wa maũsengy'o ma Uhuru Park. Ĩyo nĩtũmanyie kana kĩwanza kĩu kya Uhuru Park kyambĩĩw'e nĩ mũsumbĩ wa mbee va Kenya, Mzee Jomo Kenyatta. Na nthĩnĩ wa kĩlungu kitũ kĩĩ kya kelĩ, eka twĩw'e maũsengy'o ma kĩwanza kĩĩ kwĩanana na ũndũ tũmbanĩw'e ĩ ngewa nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo Benjamin Mwaka. O na kwĩthĩwa maũseo ma kĩwanza kĩĩ nĩ maingĩ mũno kwa ene syanda kĩvathũkany'o, ũnene wa kĩwanza ũendee na kũoleka kĩla mũthenya kumanwa na mĩlati kĩvathũkany'o ya silikalĩ nene na silikalĩ ya kavinda ĩ mwanya ya NMS, ila itwaiwe ndeenĩ na o ĩngĩ nthĩnĩ wa kĩwanza kĩĩ kya Uhuru Park. Ndeenĩ sya ikono syonthe sya kĩwanza kĩĩ nĩ waki wa malelũ aa ala maendee kũthanthangw'a. Na kwa ĩvinda yĩasa kĩsionĩ kĩĩ na kĩla kĩendee kwakwa kĩwanza kya matukũ aa kya ũkui kya ngalĩ kya Green Park Terminal, vanatwaa ve kĩwanza kya ene nthĩ kya kwĩtanĩthya kya Luna Park, ũkava wa Uhuru Park. Atetei aingĩ ma ũsũvĩi wa itheka na mawĩthyũlũlũko myakanĩ ya 1990 matongoew'e nĩ mũtũtia Profesa Wangari Maathai maĩ mũsitalĩnĩ wa mbee kũĩkĩĩthya kana iwanza sya kũthyũmũa sya Awanda Uhuru Park kĩ kĩmwe iinavikĩĩa kwoswa kĩvinya nĩ silikalĩ na atandĩthya ma kĩmbene, ũndũ ũla walea kũsiw'a nesa nĩ vatonyeka ũkaendeea o mũno nthĩnĩ wa mĩthenya yũkĩte. O tondũ mũsyĩ mũnene wa Ilovi ũendee na kwĩana, vethĩĩtwe na nzikayo sya kwaĩlya ũtongoi na mĩthũkũmĩle kaũndĩnĩ ĩĩ ungu wa silikalĩ nzaũ yĩ mwanya ya NMS. O na ũu wĩ o vo, mathĩna ma tene ala methĩĩtwe mekũmbĩlĩte atandĩthya kĩwanzanĩ kĩĩ kya Uhuru Park mayaaĩsa kũmanthĩwa ũsũngĩo wa kũtũa kũvikĩĩa oyu. Saa hizi kazi imekuwa ngumu sana. Hali imekuwa ngumu kabisa. Pesa tu ndio hakuna. Hali imekuwa ngumu. Biashara iliisha, ndugu yangu. Ukilinganisha ile miaka na wakati huu, ni kama kulinganisha juu na, hamna, hamna tofauti, I mean, hamna nini, comparison yoyote. Biashara ziliisha. Tunachofanya sasa, sasa hii ni survival. Silikalĩ nene kwĩsĩla mwavulĩ wa NMS, o na kũtw'ĩka nĩyĩkĩte kĩthito kwaĩlya iwanza ii sya kũthũmũĩa sya awanda vaa mũsyĩ Nairobi, yĩthĩĩtwe na kĩkono mũno kwaĩlya kĩwanza kĩĩ kya Uhuru Park. Ũtheu, kũtumanywa kwa mũuo, o ũndũ ũmwe na kũthew'a na ũsũvĩo wa mawĩthyũlũlũko kĩwanzanĩ kĩĩ, nĩ syĩndũ imwe ila kwa vanene ũtongoi wa NMS, silikalĩ ya kaunti na silikalĩ nene yĩthĩĩtwe iitũlwa mũtĩ kwa kwĩthĩwa na kĩkono mũno nthĩnĩ wa ũthũkũmi wake. Wakati tulileta hizi county government, nilifikiria mimi, kwa maoni yangu, mambo kama hizi zitashughulikiwa. Manake huu sasa, hii ni kitu ambayo kulingana na sifa yake haipaswi kuwa hivi. Ningeomba wenye kuhusika waangalie minara kama hiyo, waache kuachilia namna hii, at least itunzwe. Wageni hutoka mbali wakija na sifa ya kutaka kujionea kitu kama hii, lakini wanapata sivyo. So ningeomba tu wenye kuhusika at least waiangalie, I mean, minara hii ilindwe na irudishiwe hadhi yake ile ilikuwa nayo. Mnara kama huu kwa mfano hapa, kulikuwa na maji ilikuwa inaruka, ilikuwa kitu maridadi, kitu ungetamani hata kuiona, lakini sasa angalia, mpaka kufagia mahali penyewe ni changamoto, ndugu yangu. Ni kutusaidia tu na kutusukuma mbele. Kanjo tu ndo wana nini pesa. Watuone, watukumbuke kidogo. Kitambo tulikuwa tunaweza kuja, tuuze hata ka 500, turudi nayo kwa nyumba. Saa hii hata 500 kuuza ni noma. Waki wa kĩwanza kĩĩ kya Green Park Termini nthĩnĩ wa kĩwanza kĩĩ kya kũthyũmũĩa kya Uhuru Park vaa mũsyĩ Nairobi, kĩwanza kĩla kĩkwĩthĩwa kĩikomany'a ngalĩ sya ũkui kuma ikomo kĩvathũkany'o sya mũsyĩ ũũ wa Ilovi, wĩthĩwa ũitetheesya kũkĩlya ũkwati wa atandĩthya aingĩ anini ala makũnĩaa viasala woo nthĩnĩ wa kĩwanza kĩĩ kya Uhuru Park. O na wĩ o vo, kĩthito kitũ kya kũmantha mawoni kuma kũla kwĩ ene sianda anene nthĩnĩ wa ũtongoi vaa mũsyĩ Nairobi, o ũndũ ũmwe na atetei ma mawĩthyũlũlũko kũkũnya mĩvango na mĩtalatala ĩla yĩkĩtwe kũkũnya kũsũvĩa na kwaĩlya Uhuru Park, nĩ kĩnakimie ngũta ĩtina wa kwĩthĩwa vate ũmwe ũnendaa kumya mawoni make mathi kĩsevenĩ. Mũthya wa kĩlungu kya kelĩ kya maũtanu na mũisyo wa Uhuru Park. Kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, ndilivoti ya Mũtongoi TV, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Na tũitiana na ngewa ĩsu ya Benjamin Mwaka, nĩ kana ĩvinda yĩĩ nthĩ ya Kenya yĩendee na kũkitana na maũmũ ala maetetwe nĩ ũwau wa corona, ta kwasya mawĩa. Yu mwene nthĩ ũmwe kwa ĩsyĩtwa James Mwendwa kuma kaunti ya Kitui nĩwambĩĩisye wĩa ũngĩ, na kana nũmũtonyethetye kwilĩĩla kĩmũtũ mesanĩ ĩtina wa kwasya wĩa kumana na ũwau wa corona. Onesmus Kyalo nĩwatũmbanĩsya ngewa ĩsu. James Mwendwa nĩ mũtwai wa ĩtalũ yĩianĩ ya Kitui Eco Park, na ũla waaisye wĩa wake mwaka mũthelu eithũkũma kauntinĩ ya Mombasa ĩtina wa ũwau wa corona kũvika vaa Kenya, ũndũ ũla watumisye enũka mũsyĩ na kwambĩĩa kũmantha ũndũ wa kwĩka, na nĩvo wambĩlĩĩlye ũtwai wa ĩtalũ. Ĩ, machine ĩĩ nĩyo yoperate boat yaitũ. Vathi nĩyĩthĩawa na engine na nĩyĩthĩawa na mauta. Mauta me vaa ungu ala ĩtũmĩaa. Na katika nini ĩno nĩyĩthĩawa pia na propeller ĩla ĩkũnaa kĩw'ũ saa ila yĩendete. Ĩ vaa ya nthĩ. Ũndũ ũla machine ĩsu yĩendete nĩw'o yĩthĩawa ĩkũnĩte kĩw'ũ. Yeah. Wavika vaa, kĩndũ kya mbee ũkĩte kwĩtanĩthya wambaa kũnengwa uniform nĩ Mwendwa ũtanamba kũlika ĩtalũnĩ, ĩla nĩ ya kũũtetheesya kwaumĩla mbanga ta ya kũsovoka yĩianĩ ĩĩ ndũkathi nthĩ mũno, ũndũ ũla ũtonya kũete mũisyo ta kwasya thayũ. Mũsyaĩĩsya, vaa twĩ katika ya Kitui Eco Park, vala twakomana na Mwendwa, vala ũkwĩthĩa tũelesya ũndũ ũla wĩthĩawa eithũkũma ĩla wĩ vaa nĩ kenda kwĩmanthĩa o kĩmũtũ kya kĩla mũthenya. Ndekatĩ, vaa ngia syĩthĩawa vaa, ĩthĩawa na ngia ilĩ. Andũ aingĩ me kĩvathũkany'o nĩmaumaa kũndũ kwĩ kĩvathũkany'o kũka vaa ĩianĩ ĩĩ ya Kĩtui o vamwe na mĩsyĩ yoo kũka kwĩtanĩthya. Nĩthĩtwe ngwĩw'a Eco Park, na nĩthĩwa sure nĩ interested after church nũke kwona, na kweli nĩthĩa kweli Kitui ni Mombasa ndogo, starehe syonthe syĩ vaa. Navika vaa namba kwona ta ũkanganĩ, nĩ kũndũ kũseo kũtanĩvye. Ala mailye mũsyĩ ndonya ũmathuthya makoka makaumala mata kaunti yitũ through Eco Park. Na nĩ kũndũ kũseo, kũndũ cool, nĩkuwa kwĩna wathi chini ya maji. So kĩla kĩndũ kĩ vaa, ve maana ya kũi Mombasa ũtiĩte Kitui yĩ vaa, na Kitui nĩyo everything. Kwa masyĩtwa nĩtawa Bernard Mwema. Nĩsomea sukulu wa Dumoni Primary School. Ĩla nakuwa nĩ boti neew'a mũyo. Mwendwa eĩthĩĩtwe aikwata kyaũya kuma vaa ĩianĩ ya Kitui Eco Park, vala ũthũkũmaa kũkua andũ ala mooka kwĩtanĩthya ĩianĩ ĩĩ. Na aingĩ nĩmambĩĩsye kũmantha kyaũya kyoo kwĩsĩla nzĩa syĩ kĩvathũkany'o, ĩvo kũtea makũyũ katika ĩia ĩĩ. Na ĩndĩ mwenda mũsyaĩĩsya, asu nĩmo motanu kuma vaa kauntinĩ ya Kitui 015, na ningĩ wavika kĩsionĩ kĩĩ kya Eco Park, wonaa twavika kauntinĩ ya Mombasa, na nĩvo andũ mokaa kwĩtanĩthya ĩvinda ya weekend, mauma mawĩanĩ wa thanthatũ na wa kyumwa, na ningĩ nĩvo makomanaa James Mwendwa, ũla nake ũtwaa meli ĩno, na nĩvo ningĩ ũkwataa kyaũya kya kĩla mũthenya. Kĩripotea Mũtongoi TV kuma yĩianĩ ya Eco Park Kalundu, nĩtawa Onesmus Kyalo. Ekali ma Kyamũtoi ĩla yĩ Matungulu nĩ kauntinĩ ya Masakũ nĩmaumya wĩtano kwa mũvea wa kũthĩnĩkĩa maũndũ ma mwaki wa sitima wa Kenya Power ũvikĩe na kũthĩnĩkĩa waya ila ininĩte mũno vakuvĩ na kĩmanyĩsyo kĩmwe kya polytechnic kĩsionĩ kĩu. Ene nthĩ asu methĩĩtwe maikũna ripoti kwa mũvea ũsu kuma mwakanĩ wa 2018, ĩndĩ thĩna ũsu ũyaaĩsa ũthĩnĩkĩwa. Boniface Mutisya nĩwatambũka kĩsionĩ kĩu na ena ĩ ngewa kwa ũliku. Kambuni ya kũnyaĩĩkya mwaki wa sitima KPLC nĩendee na ũtũlwa mũtĩ ĩtina wa ũthũkũmi ũte mwaĩlu isionĩ imwe sya sub-kaũntinĩ ya Matungulu. Ekali ma kĩsio kya Mũtuoi mekalĩte mũisyonĩ kwa ĩvinda yĩasa matekwĩthukĩĩw'a ĩtina wa kũnengane mavata moo kambunĩnĩ ũũ wa kũnyaĩĩkya mwaki. Na nĩtwĩthĩĩtwe na thĩna wa sitima ũũ kuma mwaka wa 2018. Na tweta andũ ma Kenya Power maishughulĩkaa na sitima ũũ. Na sitima ũũ wĩthĩawa wĩ danger kwitũ nũndũ kwa syana sitũ itindĩlaa elianĩ ĩno. Na vaa kĩsionĩ kĩĩ ve na polytechnic yĩ vaa, na syana isu syĩthĩawa sikomaa sukulunĩ ĩsu. Na ithyĩ twĩthĩawa na mathĩna maingĩ twĩ kĩla vandũ. Na sitima ũũ nĩwookie ĩvinda yĩngĩ. Wooka ndĩsĩ wakwatiwe nĩ kyaũ, waakana twaua nĩ ambu. Na andũ ma Kenya Power ĩla mataviw'e masya nĩmekũka na kũka ũvika ona ũmũnthĩ tũyaaĩsa ona mũndũ. Aya, mheshimiwa wa area ĩno nĩwakũnĩiwe simũ. Akũnĩwa simũ ĩla wamakũnĩie ovisinĩ simũ, nĩmaisye nĩmekũka, na mo, ĩla mookie, mooka matavw'a, na masya meũthi kũka na ĩloli, moke ũmanya ũvoo wa kyaũ wa kĩtuĩ kyu, na kuma yu kũka ũvika yu, mayaaĩsa ũka. Waya ila ikuĩte mwaki wa sitima kũnina vakuvĩ na sukulu ĩtina wa ĩtuĩ kweeka kwa myaka ĩtatũ yu. Na nĩnumĩte vaa nyie mwene binafsi ngetwaa mbaka maovisinĩ ma Kenya Power, makai makambĩa nĩmekũka. Nĩtũnekalile tũthĩnĩte nũndũ watata ũsisya ũũ mwaki ũũ wĩna mathĩna maingĩ mũno, na vaa sukulu ũũ ve syana, na ve syana ikomaa sukulu ũsu. Mamina kwĩka ũu, nĩnakũnie simũ nyie mwene kwa Kenya Power, andũ asu mambĩa nĩmekũka mwei mũthelu na mayaaũka. Mo membwaa me ignorance nũndũ ta membwaa mayenda ĩ kũtethya ene nthĩ. Ene nthĩ aa mena nzika mayasya atongoi moo nĩ ta molilwe nĩ kũmathũkũma syana syoo syĩ mũisyonĩ wa kũthaũka na mwaki wa sitima. Na vaa nĩtwĩthĩawa na thĩna, nũndũ nĩmwona twana tũũ tũkĩlasya mĩtĩ tũkĩvikĩle kyaũ wayo, na kakakwatwa nĩ wayo ĩ, nĩkatiala. Yu kwoou twĩthĩawa twĩ na thĩna. Tena vaa sitima ĩ andũ ma ũtala, nĩ andũ anini ala me na sitima, me aingĩ me kĩvindunĩ. Mathĩna ala twonete nĩ maingĩ mũno kĩsionĩ kĩĩ. O na kĩw'ũ, twĩthĩawa o na thĩna nthĩnĩ wa kĩsionĩ kĩĩ, nũndũ ĩla silanga yang'ala, kĩw'ũ tũũaa mũtũngi mbaũ ũmwe. Yu ũkethĩa ithyĩ nĩ ta twĩ kalitianĩ, o na ti ta twĩ atongoi, o na tũililikanawa. Nake Philip Munya, ũla nĩ ndongoi ya mũika sub-kaũndĩnĩ ĩno ya Matũngũlũ, nĩwamĩkũlya kambuni ya kũnyaĩĩkya mwaki wa sitima yĩthĩawa ĩtonya kũthĩnĩka o kwa mĩtũkĩ kenda kũolanga mbanga ila siendee na ũkũsĩĩwa. Kĩla ngwenda kũkũlya Kenya Power, KPLC, nĩ kana maĩle kũensure kana poles ila syavalũka, kana ituĩ ila sya sitima syavalũka, nĩsyatũngĩĩwa in their right position ĩvindanĩ yĩla yaĩlĩte. Nĩkwĩthĩwa tũyenda kũendeea na kwasya andũ nũndũ wa mbanga sya sitima, ũla ve andũ ala manengetwe wĩa ũsu wa kũ make sure kana ũendee nesa. Tena KPLC maendelea kũ make sure kana emergency response yoo yĩ ĩũlangũ, ti kũ take time, nũndũ ĩla mekusya mũno, maitw'ĩka me respond, vaĩle ĩthwa valikĩte mũisyo mũnene mũno. Kwoou tũmakũlya wĩse ĩthĩa ma get involved kũ ensure kana vai waya sya sitima ivalũkangĩte malelũ, nũndũ tũyenda syana sya sukulu kana ona andũ aima, tũiw'a kana andũ aima makinyĩwa waya wa sitima makoteka shock, maũmĩa kana makw'a. Kwoou tũiũkũlya kwa ndaĩa wĩse ĩthĩa ma get involved na maika kĩla kyaĩlĩte. Kuma kĩsionĩ kya Mũtũi kĩla kĩ sub-kaũndĩnĩ ya Matũngũlũ, nĩtawa Mboni Mũtĩsya. Na nthĩnĩ wa kĩlungu kitũ kĩ mwanya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ kya kũea mwana, twĩthĩwa tũineena ĩũlũ wa ũima wa mwĩĩ wa syana, vala ndakĩtalĩ wĩna ũtũĩka ĩũlũ wa maũndũ ma syana, Doctor Charles Nzioki, ũkũelesya we mũsyai ĩũlũ wa vata wa kwĩthĩwa syana iinewa nzanzo, vasiw'a kana nzanzo ya ũwau wa polio nĩyambĩĩie kũnenganwe isionĩ kĩvathũkany'o va Kenya. Ũwau wa polio nĩ ũwau ũla twĩtaa oral-fecal kana nĩ ũwau wĩsĩlaa kũya, nũndũ ĩ virus yĩ nthĩnĩ wa mũthanga na ĩnyaĩĩkaa kwĩsĩla kyoonĩ, kwoou wĩ kĩla vandũ. Na kana kamina kũya virus ĩsu, nĩyumaa ĩvu, ĩkanyaĩĩka nthakamenĩ, ĩkaenda ĩkalika nthĩnĩ wa ila tũsyĩtaa nerves. Na yavika nerves, yambĩĩa nini kũtuma nerves syeka ũthũkũma nesa. Na nũndũ nerves nĩkyo syĩthĩawa syĩũngamĩe ũndũ mwĩĩ ũthũkũmaa, wĩthĩa ĩmutha nĩyambĩĩa kwasya vinya, na kwasya vinya nĩkyo kĩtumi wonaa sana sana andũ amwe ũtonya kũmana nakyo ũkethĩa ve kũũ kũmwe kũte na vinya na kũtheke mbee wa kũla kũngĩ, nĩkwĩthwa nerves sya kũku syĩũthũkũma, nĩkwĩthwa syanangiwe nĩ virus ĩno tũmĩtaa polio. Kwoou yĩla wanengwa nzanzo, nzanzo ĩsu ĩsiĩĩaa ũwau ũsu ũilika nthĩnĩ wa mwĩĩ, na wĩthĩaa o na ũkaya virus ĩsu, mwĩĩ waku nĩwĩyũmbanĩtye kũmĩmina ũtanamba kũetwa na thĩna nthĩnĩ wa mwĩĩ. Na kwoou nĩkyo kĩtumi twĩthĩawa twenda tũimisa kĩla kana konthe kakwate nzanzo ya polio. Na twĩ vau nĩ goal ya nthĩ yonthe kũmina ũwau wa polio, ĩla tũmĩtaa World Eradication of Polio. Na o na kau Kenya nĩvikĩĩsye kĩwango kya kwĩthĩwa tũtonya kwasya nĩtũminĩte polio, nĩtwĩsĩ kana twĩ kĩthama, twĩ na nthĩ ingĩ tũthyũlũlũkĩte ambazo itaamina polio, sasa Somalia. Na nũndũ wa kĩtumi kyukyu, nũndũ wa Somalia aingĩ mekũka Kenya, nĩmatonya kũka na ũwau, nĩkyo kĩtumi twaĩle kũendeea kwĩthwa tũikala ĩla tũmĩtaa surveillance na kwĩka campaigns kuhakikisha nĩtwaendeea kwĩthwa na capacity ya ũsiĩa syana sitũ syĩkwatwa nĩ polio. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya witũ ndanamba kwinĩĩa vilingi wa maũvoo, eka nambe ũsoma amwe ma mawoni na maũtũmani ala matũvikĩa vaa mesanĩ itũ ya vilingi wa maũvoo. Ve mũndũ ũkũmbĩa, "Hapo kwa nguo za ndani pameleta shida." Nĩ ka Yudison kuma ngalĩko sya Kambiti. Ve ũngĩ ũkwasya, "Nĩ Wayũa kuma Nyeri, Mũtongoi TV, mwendee nesa, maũvoo menyu nĩ mavĩvĩthye vyũ. Endeeai oou." Ve ũngĩ ũkwasya, "Mũtongoi Akamba asu," ũũ anenganĩte mawoni ĩũlũ wa ngewa ila twamũnenga ĩũlũ wa ateti kwĩthĩwa maikwatana ma Ũkambanĩ. Aĩtye, "Mũtongoi TV, Akamba asu mekwĩtya kĩvĩla kya ũsumbĩ mekĩta kwenda kwanangĩa Kalonzo, nũndũ Akamba twatiiwe twĩ andũ ma kĩima na kĩwĩu, na nĩ kya Nganga kuma ngalĩko sya Mombasa. Na ĩndĩ asu nĩ mawoni maku we mũsyaĩĩsya witũ. Vau nĩvo ngwenda ũkũnĩa nzũma nthĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nĩ ũtũngĩa mũvea nũndũ wa kũsakũa kũendany'a nakwa nthĩnĩ wa maũvoo, na mũvea wĩ mwanya kwa ala onthe maaĩlya maũvoo maitũ. Na ĩndĩ ũla wandetheesya kũalyũla kwa nzĩa ya meko nĩ Sharon Ndinda. Nyie nĩtawa Faith Mackenzie wa Mũtũnga. Nĩumalũka vaa studio nĩ kenda nathũkie Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Mũvikĩe na ũkwatĩanĩa nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa. Ndũkathi vaasa, tiwa nesa.